Кӑшӑллӑ вирус. Вӑл пирӗн пурнӑҫра тарӑн тымар ячӗ тесен те йӑнӑш мар. Миҫе ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ, миҫешӗ ҫак амака парӑнтарма пултарнӑ. Ку муртан сыватмӑша мӗн чухлӗ сипленеҫҫӗ. Икӗ ҫула яхӑн кашни кун тенӗ пек пӗр тӗрлӗ хисеппе паллаштаратпӑр. Чиртен сыхланмалли тухӑҫлӑ мел вара – прививка. Ӑна нумайӑшӗ шута илет. Анчах та пирӗн хушӑра темле пулсан та сыхлӑх эмелне яртармастӑп текенсем те пур-ха. Пӗрисем ним ҫукран ҫапла шухӑшлаҫҫӗ, теприсене вара тухтӑрсем хӑйсем прививка тутарма сӗнмеҫҫӗ. Мӗншӗн? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма эпир паян Чӑваш Енри сывлӑх сыхлас ӗҫ министерствин штатра тӑман тӗп эндокринологне Татьяна Якимовӑна чӗнтӗмӗр. Татьяна Васильевна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Татьяна Васильевна, чӑн малтанах ҫак вакцинаци пирки калаҫатпӑр. Мӗн тума кирлӗ вӑл пире? Хальхи вӑхӑтра коронавирус чирӗ аталанса пынӑ вӑхӑтра, паллах, вакцинаци пӗлтерӗшӗ пысӑклансах пырать. Мӗн тума кирлӗ тетпӗр вакцинаци? Ун тӗллевӗ чире сирсе ярасси ҫеҫ мар. Кунта тата госпитализаци шутне чакарасси. Ку тата та, ку тата та чир сарлассине пӗчӗклетме пулӑшать. Мур ҫак малалла аталанса ан кайтӑр, сарӑлса ан кайтӑр тесессӗн пирӗн халӑхӑн миҫе процентне вакцинацилемелле-ха? Халӑха хӳтӗлес тесе пире коллективлӑ иммунитет кирлӗ. Урӑхла каласан, ку вӑл коллективлӑ иммунитет 68 процента таран ҫитмелле. Камӑн пулать вӑл? Чирлесе сывалнӑ ҫынсен ҫак иммунитет аталанать тата вакцина тунӑ ҫынсен. Ҫавӑнпа та пире вакцина кирлех. Апла пулсан та пирӗн хушӑра сыхлӑх эмелне яртарманнисем те пур. Медотвод текен сӑмах пирӗн юлашки вӑхӑтра пурнӑҫа кӗме пуҫларӗ. Мӗн вӑл вырӑсла калашле медотвод? Мӗнпе пуҫса ҫимелле ӑна? Ну, урӑхла каласан ӗнтӗ кама тума юрать вакцина, кама тума юрамасть тесшӗн эсир, да? Ҫапла. Ҫапла. Медотвод, медотвод тени вӑл ҫак ҫынна ку вакцинӑна тума юрамасть тесе тенӗ сӑлтав. Апла пулсассӑн камсене яртарма юрамасть-ха ҫак сыхлӑх эмелне? Сӑмахран, унччен тунӑ прививкӑсем ҫине, вакцина ҫине пӗр-пӗр йывӑр аллергический реакци пулнӑ пулсассӑн, сӑмахран, вӑл анафилаксия шокӗ, температура 40 градусран хӑпарса кайни, е пӗрремӗш вакцинӑн пӗрремӗш компонентне тунӑ хыҫҫӑн чирлесе кайнӑ пулсан, паллах, ку ҫынсене вакцина тума юрамасть. Иккӗмӗш компонентне вара тумаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫивӗч чир-чӗрсем, шала кайнӑ ӗлӗкхи чирсем ҫивӗчленсен малтан икӗ-тӑватӑ уйӑх эрне хушши ҫак ҫынсене сывататпӑр. Сывалнӑ хыҫҫӑн вакцина тума юрать. Тӗслӗх илсе параймастӑр-и вот шала кайнӑ чирсем, мӗнле чирсем вӗсем, аллерги, хӑш, хӑш енӗпе аллерги парсассӑн вакцина тума юрамасть? Ҫаксем пирки тӗслӗхсемпе каласа параймастӑр-и? Аллерги пирки каласассӑн, апат-ҫимӗҫ продукцисем ҫине аллерги вӑл медотвод шутланмасть. Аллерги вӑл йывӑр аллерги. Каларӑм вӗт, анафилаксия шокӗ, унта температурӑпа укол тунӑ вырӑнӗ шыҫса хӑпарса кайни пулсан. Халӗ ҫӑмӑл ҫеҫ аллерги ӳт ҫине шатрасем тухса тулни ҫеҫ вӑл ҫак аллерги медотвод шутланмасть. Мӗнле аллерги пулнине тухтӑрсем мӗнле тӗрӗслеҫҫӗ? Ӑҫтан пӗлеҫҫӗ ӑна вӗсем? Кашни ҫыннӑн хӑйне амбулаторный карточки тӑрӑх тӗрӗслесе терапевт малтан тӗрӗслесе сире сӗнӳ пама пултарать. Тума юрать-и, юрамасть-и? Ӑнланмалла. Апла пулсассӑн тата ҫак шала кайнӑ чирсем пирки те чарӑнса тӑрар-ха кӑштах. Мӗнле чирсем вӗсем? Сыхлӑх эмелне яртарман чирсем. Ну, сӑмахран, пуҫлатпӑр эндокринологи чирӗсенчен. Сахӑр диабечӗпе аптӑракансем вӗсем чӑнах та коронавирус чирӗпе виҫӗ-тӑватӑ хут ытларах чирлеҫҫӗ. Ун пек ҫеҫ мар, чирлеҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсен осложненисем питӗ йывӑр. Унсӑр пуҫне сахӑр чирӗпе чирлекенсен, коронавирус чирӗпе аптӑракансен вилеслӗхӗ те пысӑкрах. Ҫавӑнпа та сахӑр чирӗпе пӗрремӗш тӗслӗ, иккӗмӗш тӗслӗ сахӑр чирӗпе чирлекенсене вӗсене уйрӑмах вакцинаци тума сӗнетпӗр. Сахӑр диабечӗ декомпенсаци пулсан, урӑхла каласассӑн сахӑр виҫи пӗрехмай пысӑк тӑрать пулсан, маларах ӗнтӗ тухтӑр канашӗпе сахӑрне чакарас пӗт, сипленес пӗт, икӗ-виҫ эрнерен вара вакцинаци тума юрать. Апла пулсассӑн эп тӗрӗсех ӑнланатӑп. Пурне те медотвод памаҫҫӗ, малтан сыватсассӑн, йӗркене кӗртсессӗн пӗрех кайран сыхлӑх эмелне яртарма пулать. Тӗрӗс калатӑр ҫапла. Тата камсене вакцинаци тума юрамасть-ха пирӗн? Ытти чирсене калас пулсан, чӗре чирӗсем инфаркт вӑхӑтӗнче кам ӗнтӗ вакцинаци тӑвасси шутлать? Ҫапла. Паллах, ун пек мар. Пневмони чирленӗ пулсассӑн, унта тоже вакцинаци ӗҫӗ каярахпа сывалнӑ хыҫҫӑн тӑваҫҫӗ. Суставсем ыратаҫ пулсассӑн, шыҫса кайнӑ пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, малтан ӑна сиплес пӗт. Вӑл вара вӑхӑтлӑ медотвод пулать. Паян, енчен те эпӗ сыватмӑша каяс пулсассӑн, мана никам та медотвод памасть. Ҫапла-и? Тӗрӗсех ӑнланатӑп-и? Сирӗн амбулаторный карточкӑна пӑхса тухмасӑр, сирӗн мӗнле чирсем пулнине пӑхса тухмасӑр нимле те терапевт сире медотвод памалла мар. Мӗншӗн? Ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑратӑп вара эпӗ? Эсир чирлетӗр-и халь? Чирлеместӗп. Температура йӗркеллӗ сирӗн? Йӗркеллӗ. Юлашки вунватӑ кун хушшинче эсир ковидпа чирлекен ҫынсемпе тӗл пулни? Тӗл пулман. Сирӗн мӗнле медотвод пулмалла халӗ? Тӗрӗсех, ҫапла. Ҫак кирлӗ хута илес тесессӗн ҫӗр-ҫӗр тухтӑр витӗр тухмалла е пӗр врач патне ҫеҫ каймалла? Хӑвӑр терапевт патне кайса хут илни те вӑл та ҫителӗклӗ. Ну, тепӗр чухне пӗр терапевт ҫеҫ шутлаймасть пулсассӑн, вӑл вара врачебнӑй комисси пуҫтарма пултарать. Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫлани кӗҫех ӗнтӗ пирӗн икӗ ҫул ҫитет. Ҫак таранччен пирӗн республикӑра миҫе ҫынна сыхлӑх эмелне яртарма юрамасть тесе палӑртнӑ-ха? Кун пек шутне эпӗ сире калама пултараймастӑп. Тӗрӗсех ӑнланатӑп-и эпӗ? Ҫакна апла пулсассӑн кама сыхлӑх эмелне яртарма юрамасть тесе паракан хута тыттарнине тӗрӗслесе тӑракан пур-и? Камсем пӑхса тӑраҫҫӗ ӑна, тишкереҫҫӗ? Хальхи вӑхӑтра чӑнах та кун, ку япала ҫинчен шутлаҫҫӗ, тишкереҫҫӗ. Прокуратура та ку япаласем пирки пӗлет. Тата эп нумай пулмасть сюжет хатӗрленӗччӗ. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмсен те вӗт-ха пирӗн вакцинаци тума юрамасть, хӑйӗн вӑхӑчӗ пулмалла унта. Эсир тӗрӗс калатӑр, ҫие юлнӑ хӗрарӑмсен 22 эрнерен ҫеҫ вакцинаци тума юрать, унччен юрамасть. Апла пулсассӑн ҫак ҫие юлас тесессӗн маларах хатӗрленмелле, маларах сыхлӑх эмелне яртарса мӗн чухлӗ маларах яртармалла? Маларах, хатӗрленӗ вӑхӑтрах, пӗр ҫур ҫул маларах туса хатӗрленес. Унсӑр пуҫне тата ачасене хальхи вӑхӑтра вакцинаци тумаҫҫӗ. 18 ҫула ҫитмен ҫамрӑксене вакцинаци хальхи паянхи куна тумастпӑр. 18 ҫула ҫитменнисене вакцинаци тумастпӑр, апла пулин те пирӗн шкул ачисем хушшинче те чирлекенсем пур. Ҫак мӗн патне илсе пырать? Ҫапли ҫапла тата малашне вӗсене те тума пуҫламалла пулӗ. Паянхи куна ун пек вакцинӑсем ҫукрах. Сирӗнпе калаҫнӑҫемӗн манӑн тепӗр ыйту ҫуралать. Медотвода мӗн чухлӗ вӑхӑта параҫҫӗ? Ҫулталӑка, ҫур ҫула, тен, ик эрнене ҫеҫ? Медотвод вӑл вӑхӑтлӑха панӑ медотвод та пулма пултарать. Сӑмахран, ҫивӗч чирсем чухне обострение хронических заболеваний тетпӗр е сахӑр диабечӗ декомпенсаци чухне вӑхӑтлӑха паратпӑр. Икӗ-виҫӗ эрнеле уйӑх иртсе каять-и, ну, ытлашши тӑсма сӗнместпӗр ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне чир, урӑх чир-чирпе, желудок ыратнипе, кишечник ыратнипе вӗсен те пӗр уйӑх таран медотводне пама май пур. Чи вӑрах хушши медотвод пани вӑл мӗн чухлӗ пулать вара пирӗн? Мӗнле чирпе ҫыхӑннӑ вӑл? Йывӑр чирсемпе ҫыхӑннӑ, онкологи чирӗсемпе, чӗре чирӗсемпе, ревматологи чирӗсемпе. Пирӗн енчен, эндокринологи енчен кун пек чирсем ҫук теме те юрать. Мӗншӗн тесен сахӑр диабечӗпе чирлекен почечный гемодиализ тетпӗр, вӗсене те тӑвас пӗт вакцинӑна. Вӗсем уйрӑмах тумалла вӗсене. Ҫак сыхлӑх эмелне яртарманнисем вӗт-ха вӗсем пирӗн тата та хӑрушлӑха кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Вӗсен тата та вӑйлӑрах сыхланмалла. Кун пек те мар, урӑхла калас килет. Вакцинаци тунисен те сыхланас пӗт. Вӗсем те профилактика мелӗсене тытсах пымалла. Маска ҫынсем транспортра, ҫынсем нумай вырӑнта маскӑсене тӑхӑнсах ҫӳрес пӗт, перчаткӑсене тӑхӑнсах ҫӳрес пӗт. Вакцинаци 100% таран сыхлӑх памасть. Пурне те нимӗнле вакцинаци те ун пек сыхлӑх памасть. Медотвод илнисем пирки вара мӗн каласшӑн? Вӗсем уйрӑмах сыхланмалла. Вӗсен килтен тухмасӑр лармалла-и-ха? Апла мар паллах. Камӑн дистанци ӗҫме, ӗҫне кайма пултарать, вӑл кайма пултарать, ӗҫлет килтен. Ыттисен урама тухса ҫӳресе ман медотвод тесе ним тумасӑр ҫӳремелле мар. Вӗсем, паллах, маскӑпа ҫӳремелле, вӗсем, паллах, перчаткӑпа ҫӳремелле, дистанци тытмалла. Вӗсем медотвод пур тесе ытти ҫынсем пирки те шутламалла. Вӗсем ҫак инфекцине илсе килме пултараҫҫӗ тепӗр ҫын патне. Инкек-синкек сиксе тухас пулсассӑн вара яваплӑхӗ кам ҫинче? Медотвод параканни ҫинче е медотвода илес тесе ӑнтӑлаканни ҫинче? Ман шутпа, медотводне тухтӑр тӗрӗс панӑ пулсан ун ҫинче айӑп пулмалла мар. Тӗрӗс паман пулсан вара иккӗш те айӑплӑ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ҫакнашкал тӗслӗхсем пулнӑ йӗркелӗх хуралҫисем тухтӑрсене сӑлтавлӑ е сӑлтавсӑр ҫак кирлӗ хута панине тӗрӗсленисем. Пулман тесе каламастӑп, анчах та паянхи кун кӑшӑлли вирус аталанса пынӑҫем тӑваттӑмӗш волна та пуҫланчӗ. Ҫавӑнпа та медицина ӗҫченӗсем те, йӗркелӗх ӗҫченӗсем те, администраци хуҫисем те ку, ку ыйтупа тӗплӗн тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Занимаются. Ӑна куҫран вӗҫертмеҫҫӗ вӗсем. Ӑна куҫран вӗҫертмест ҫапла. Куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Сахӑр диабечӗпе аптӑракан пациентсене каласшӑн, хӑрама кирлӗ мар, сахӑрсене йӗркелетсе вакцина тума васкӑр. Куракансене тепӗр хут аса илтеретӗп. Пирӗн хӑнара Чӑваш Енри сывлӑх сыхлас ӗҫ министерствин штатра тӑман тӗп эндокринологӗ Татьяна Якимова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.